Nzaba nkiriho, nzakorera Imana ushika gushengera. Na twa pasitori twemera byinshi, ibikoti turajura, ibikoti turajura, ibikoti icuya kikadutiba. Mugabo mu bwako bw'ibanga ry'Imana turapfa kweme nitugire guhita ishati musi abona ntagiye mw'ijuru naje nzorekarama, vraiment nzorekarama. We vyoga vyoga mwana. Nibiki papa, kuko umunyamanga nibiki? Ndakobe hewe, zana nzanira iyo Bibiliya nako kantu ngaha impande. Ndazanye, tekana. Nzanira. Yaho ikire wewe nico gituma ndagukunda mwananje. Gusa papa, nawe wari kumwe nka nkasoma. Va hejuru, wasubiye kugura umuryango uri kumwe nkasoma. Kugurura nyene. Soma ibishano kandi reka kutsitaza rero wa mwana we. Bibiri iri imbere yanje rero kirazira kuturazana uburofa bwose upfanye mu mutwe ugusama. Genda genda, uwo ndaja kukugurira ijuwisi ku mugoroba, sawa? Kumbafu hari ico busi icenda gusa ndagusabye energy yonyene ntabi. Wa energy wagutse wagutse. Kumbafu. Mwemwe niho babatera amata ngo muri abana ba pasitori, ni ukuduteza isoni gusa. Jambo ry'Imana rirasosa, rirasosa. Aha hepfo handitse amaraso yiwe ameze nk'inuma ziri ku ryo niryo amaraso yiwe ameze nk'inuma ziri ku migezi. Jambo ry'Imana rigomba n'inkozo, n'inkozo niho riryoha, niho riryoha, rirasosa nka energy. Jambo ry'Imana iraso yemwe. We pasito. Hey. Ndasigenda kurondera ku rusengero. Yewe. Oya, hari umuntu yarambwiye nza kumusengera, niwe naciye nihutira. Yesu ashimwe. Yo, ni ukuri kw'Imana. Burya butumwa wavuze uno munsi bwankuye mwishayo, urabona ko bwankuye mwishayo bunshikana. Bugushikana he? None pasito. None twe we bandanye ubutumwa bwagukuye mwishayo, hanyuma. Harya nariko ndavuga ubutumwa. Okay, ubwo butumwa rero bwankuye mwishayo wa Mungu. Bugushira mu bigumyegumye. Uraba jewe barantumye ko no muri Amerika kuja kuvuga ubutumwa imbere ya perezida. Je navuga icongere mbe hari mu Basadukayo. Mu Basadukayo. Ugirire neza umusavyi wawe kugira ngo mbeho nanje nzokwitondere ijambo ryawe, ntari nkaho. Yego. None ntatwo ngaha, erega sindashika no muhira. Basha aha, ntatwo kweri. Genda urya iwawe, ntatwo ngo kweri. Papa. Oya we kandi nivyo vyakuzanye wewe, raba ivyakuzanye. Reka isese. None iseseka yo wagutse ise hasesetse yiwanje. Mbese isoma. Usoma iki? Indasoma. Twasomye mu rusengero kandi vyaryoshe, none sinihageze aho wesanzwe uri kunywa energy uvuye ku rusengero, kandi ni mu bikorwa by'ishengero, urabizi n'inzara tuba dufise. Sindashika muhira, ariko nagusaba energy uri kuranywa ukayinyima, burunzanire n'uturibwa aho. None bakubwiye ko energy ihatse? None nzanire. Energy ni amazi. None nzanire. Wasumye we, wasumye ngaha. Ryajambo. Aho umugore wanje ndaguhengamitse, namba wasumiye ngaha ijambo ry'Imana ry'ibiye kuvyirya. Kumbe nivyo. Sirya kw'ijambo ivyo ry'Imana. mwigisha mu rusengero ngo umuntu niyaza ashonje uramugaburira kopo. Bavuze ati umuntu niyasoza arakaryiwe. Hanyuma bijyana vyatsi umuntu niyasonze uramugaburira, bica bipfa he? Ntiwumva ko muduhenda ko bibiri gicangana none? Bibiliya uroyicangura wewe uri umukozi wayo. Pasito, jesi no. We mugabo, twumvikane. Urindire pasitori, aha biranashika ugasanga ni muri ya mahera nshikana jewe. Reka rero Bijya bigorongoro vyo kuri yene. None bijya bingoro nibe isorosoro igwiriye yica. Isorosoro igwiri. We mugabo, uyu munyeshengero. Energy. N'ukuntu ndayigwaye yo, n'ukuntu ndayigwaye imyaka myinshi, amahera yose ndonka inta muri rujya rwibo rwo mu rushengero. Amahera yose ndose ugasanga ngokoteza tuguri kose utume ya pasitori yose agaherera mu mufuki wawe. Uyu munsi ngira ndayinywenereje. Amahera ushyira muri rujya runtu ngo bagura ikosi y'iwacu, iyi kosi timeje wowe. Reka ndayinywe, reka ndayinywe, ndayiruhiye. Imana izoguhana we Mungu, reka kunda ntundagwe ko jewe ntundagwe ko urabona energy yanje usese. Ewe mana, ewe mana, ewe mana, nuko ewe mana, nibi kweli nibyo we yo. Aho nyene nturoze umuntu w'abandi. Kadogo so wawanywa iki? Ndazi ico gipfa nyagipfa nyene. Erega turabwanduye mwa bantu, iyi si energy kadogo, iyi ni inzoga iborera, iyi ni inzoga itana hasi. None ke none wewe niwe wari kuranywa, iyi ni inzoga iborera niyo wari kuranywa. Ese ukuntu mu rusengero uvuga ngo kunywa inzoga ziborera, nanjye ngo kunyari ngo kunywa inzoga ziborera ni bibi, kumva nizo wiherezamwo yo. Uraze umuntu w'abandi. Oya, ntandoze yavuma akandoga nkapfa, mugabo atanywa inzoga ziborera ngo ni ngo uri pasitori kweli, kogwa n'isoni. Puh. None wewe kuzuboroka nkogwa n'isoni mu rugo rw'iwanje jewe? Oya nyene nukogwa n'isoni. Nibikiro niwe kuguma kira mwanya ngo kogwa n'isoni ngo genda iwawe rero. Mviriza pasitori. We muhungu, aha no gusengero ubugero ugahinduka impene kuko Imana yaravuze ngo uwuzogutera mu rugo rwawe uzomutere Bibiliya. Nibyo mbonye. Ubyo ubonye ibiki? Fatira kibonye. Mene ku mutwe nibyo mbonye. Ubonye ibiki none wewe? Ibi bi Papa, wowe uri pasitori w'inzoga. Reka sha reka kungora rero sha. Iyi ibi nabyo ni ibi. Ndekera telefone ntuyimene wa mugabo, ndekera telefone ntuyimene. None wazibagiye ko afise Android? Ni Android. Oya data, nta Android. None waje kunsaka, waje kunsaka. Oya data, ugize bwinshi, ugize bwinshi, ugize bwinshi, reka ugize bwinshi haha. Ewe, iki cyo ni iki? Reka nanje ndabirya. Komba n'ibi biri hino yo. Ehe shengero ry'Imana, ehe shengero ry'Imana, nukuri kw'Imana kiki muri pasitori, ijambo ry'Imana urarisegengeza ngo no muri Amerika ndavuga ijambo ry'Imana wambwa we, ngo no mu Bugiriki ndavuga ijambo ry'Imana wagikuriwe. Ehe. Papa, kumbe wigira umupasitori unywa ibi bizoga. Kumva uri mboragwa kwamvyo. Nje nasuka. Ehe, noneho biranamenetse. Uyaragaza ngo wowe uri pasitori. Oya mureke. None we wampezaga? Mureke. Niwe wampezagiye, wampezagiye azoza kumfata akunkoreye aka none taha iwawe. Oya, ibi bintu ndabijana ndavyerekane mu rushengero, nereka abandi kaduduhendagiza. Reka basi reka ndagucorere pa. Uncorera vyahe? Reka ndagucorere. Maze urindire ayo nashikanye yose urayampereza. Kwetu we raba rero ukuntu bigenza je kuwa Mungu ry'amashikanwa uzotwara rimwe nanje rindi rimwe, tugabure kabiri ubinume. Hama kare niyo nawe yaharura azokwemera. Turamwaka nzopfa kari jewe ndayaharura. Wewe ntiwumva none kugivuga ijambo rizima? Erega hano ari kuguteza abantu. Kandi wabikora. Aha rero iri ni rizima, jewe ndagiye curaba ubinyegetse, ndabizi bizogenda neza, wowe gusa udakoze uwo mugambi. Ni kuwa Mungu namba haraboneka 22 namba ari 5 na 75 nanje 75. Iryo ni rizima, wumva ko mvuze ijambo ryo aha yo nashikanye yose aragarukamwe abantu. Hari igihe usanga abakirisu bagabanutse. Mwana we nturovuge, ndaca kukugurira ibisukuti vy'amajana 7. Papa, none wewe kunywa inzoga. Ashi ndabipfuka mama. Ndabivuga je, umviriza je, ndaguhenera, ndaguhenera mwana. Umva we, ntuje kubivuga je, vyari vyashitse usanga urusatani nibwo rwanteye nazinyoye se, ntuje kuvuga. Mugani urangurira ibisuguti. Ye, ibisuguti vy'2000. Wibaza uyu munsi ntuhari uracibwamo. We uranuma uje kunuma, ewa we ntangora, ninjira mu nzu, injira, injira, injira. Bo nabo bishinga, erekana ko abapasitori turahwera.